ndingofuna ndigawane nanu tsiku la lero, ndingofuna ndikulimbikiseni pamene tili mu nyengo ino ya COVID. Anthu ambiri tikutaya chikhulupiriro chathu chifukwa zikuoneka ngati kuti Mulungu watitaya. Anthu ambiri amene tataya okondedwa athu, ngakhale kukhala akazi athu, ana athu, amalume athu, agogo athu, abambo athu. Ndipo pofika tsiku la lero sitikumvesesa kuti ndi chifukwa chani Mulungu walola kuti iwo agone mu nthawi imene timawafuna. Chimene ndingathe kulimbikisani ndichonena kuti mmene tikukhala m'dziko lapansi tili pa mkangano pakati pa chabwino ndi choyipa. Nkhondo imene tili nayo pano si nkhondo yongoona za nthenda imene tili nayo, koma ndi nkhondo imene ili pakati pa Mulungu ndi Satana. Muliri umene ukugwa mu nthawi ino, Satana akutengerapo mwayi kufuna kuti khumudwitsa ife, kuti tione ngati kuti Mulungu satikonda. Umazindikirani chinthu chimodzi, kunena kuti kuchokera kwa Yehova ndi kumene kumafuma zabwino zokhazokha. Mulungu amatikonda kwambiri. Mulungu ndiye chikondi. Kupha sikuchokera kwa Iye. Imfa pa dziko lapansi inabwera chifukwa cha tchimo. Mukawerenga m'buku la Genesis chapter 2, mupeza kunena kuti Mulungu anatipanga ife kuti tikhale nawo moyo wosatha. Komano chifukwa cha kholo lathu Adamu ndi Hava, pamene adachimwa pa Genesis chapter 3, tikumva kuti Mulungu adawauza mu chapter 2 cha Genesis kunena kuti mukazadya za mtengo muzafa. Imfa idabwera kuyambira pamene pa Genesis chapter 3, pamene Adamu ndi Hava adavomereza chinyengo chimene Satana adachita kupyolera mu njokayo, ndi pamene imfa idabwera. Chotero wina aliyense amene ali pa dziko lapansi, ngakhale wokhulupirika kandi wosakhulupirika, timafa chifukwa chonena kuti tonsefe tili pansi pa uchimo umeneno udachimwidwa chifukwa chosamvera mawu a Mulungu. Komano tikuthokoza kunena kuti Mulungu sadatisiye choncho ayi. Ndifake pa Yohane chapter 3 verse 16 akuti pakuti Mulungu adakonda dziko lapansi chotero anapasa mwana wake wobadwa yekha kuti yense okhulupirira Iye asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. Ifeyo titachimwa tinali anthu opanda chiyembekezo, komano Mulungu adakonzeratu pamene timalengedwa kuti ngati munthu azachimwe, Yesu Khristu azatifera. Ndipo Yesu anabadwadi, ndipo anayenda pa dziko lapansi, anayesedwa mu chilichonse koma sadachimwe. Ndipo atayikidwa m'manda, tsiku lachitatu adaukitsidwa ali kumwamba. Ndipo ali kumeneko anafotokoza kunena kuti pamene Iye azafa azakokera ina aliyonse kwa Iye. Panopa tili mu nthawi imene Yesu Khristu pena nthawi ina iliyonse abwera kuzatenga iwo okhulupirika. Chotero pamene abale athu ndi alongo akumwalira chifukwa choti tili mu dziko latsoka, tingathe kumwalira ndi zinthu zosiyanasiyana. Ena angathe kumwalira kandi high blood pressure, ena angathe kumwalira kandi cancer. Panopa monga mene tili pa muliro, anthu akumwalira ndi COVID. Yonse ndi imfa. Mwina chimene chikwawa kwambiri ndi imfa imene tikulandira COVID, chifukwa anthu akumafa akuyankhula, anthu akumafa, anthu asakuyembekezera, imfa zake zikumakhala mwazizizi. Komano tonsefe tizafa. Komano Satana woyipayo amene anatikhumudwitsa kale akupitirizabe kutipanga ngati kuti imfayi akuyilola ndi Mulungu. Mulungu wakumwamba amalola iwo okhulupirika kuti akagone. Komano chokondweretsa kwambiri nchonena kuti onse amene akufa mwa Ambuye lilipo tsiku limene likuza pamene anthu amenewa ati lipenga likazalira loyambirira, onse amene anafa mwa Ambuye azaukitsidwa. Ndipo amene tizapezekenso tili ndi moyo koma tili okhulupirira tizasandulika, ndipo tizakwatulidwa, tizatengedwa tonsefe ndi mphamvu ngati ya nyesi kapena magnetic force, tizakokeredwa kupita kumwamba kukakumana ndi Yesu Khristu pamodzi ndi abale athu okondedwa. Kutere inu amene mukulira, ndikumvesesa kunena kuti ndi chinthu chowawa chifukwa munthu amene wapitayo palibe amene angabwere m'malo mwake. Anthu apa dziko lapansi azatilonjeza, ndizakhala nanu, tizakuthandizani, koma anthu amadyaza odyeza mchere amanena kuti amayankhula chimene sangakwanitse ayi. Abale amachoka, koma kuli Mulungu amene sazatisiya ayi. Chotero ifeyo pamene tikulira tiye tiyang'ane kwa Yesu Khristu.
komanso aliyense akonzesere moyo wake kwa ife amene tili ndi moyo. Ife sitikudziwa kuti tizafa imfa yotani, koma odala ndi amene afa ali mwa Yesu Khristu. Kodi inu mwakonzeka? Matenda wa COVID atati leroli atipeza katagona tamwalira, tizafa tili m'manja mwa ndani? Yafikatu nthawi imene sitikuyenera kuopa imfayi, koma tiziopa kuti tizafa tili m'manja mwa ndani. Chifukwa anthu amene akufa ndi anthu amene sitimayembekezera kuti angafe, anali ndi ndalama zimene zidakatha kuwapulumutsa, koma lero palibe amene anganene kuti ndalama yangayi izandipulumutsa. Ndi okhawo amene ali mwa Yesu Khristu, amene ngakhale amafika kunena kuti kha imfa ibwere, komano ineyo ndili wokonzeka kumulandira Yesu Khristu monga Ambuye ndi Mpulumutsi wanga. Mulungu atithandize malo mochita mantha, amene manthawo amabweretsa ife kuti tichoke pamaso pa Yehova. Tiye tikakhale okhulupirira kwa Yesu Khristu, chifukwa ndi Yesu yekhali amene angathe kutiyosera na munthu uwu. Ambuye atidalitse komanso atithandize kuti pamene tikudusa muliri umenewu tisasiyane ndi Yesu Khristu, koma tikakhalebe nganganga kuwumirira pa Yesu Khristu. Ambuye atidalitse. Munali ndi ine Victor Khaula. Ndifuna ndikupempheni kunena kuti mupange subscribe ku YouTube channel pamene ndimagawa mauthenga osiyanasiyana. Pa YouTube channel imeneyi pali maulaliki, pali nyimbo, masemina kapena kuti maphunziro osiyanasiyana. Ambuye akudalitseni amene munapanga kale subscribe. Komanso ngati simunapange, pangani lero, awuzeninso anthu ena amenenso angathe kudalitsika pa channel imeneyi, amene pali nyimbo zosiyanasiyana zoyimbidwa mwaluso ndi amalawi. Ambuye akudalitseni, mukhale ndi tsiku